Aromaterapinin, doğanın bize sunduğu saf iyiliği hatırlatmak, zihin ve beden şifasını yeniden hayatımıza taşımak için doğdu. Her damlasında doğanın iyileştirici gücünü taşıyan yağlarımız, gününüzü güzelleştirmek için size eşlik eder. Her damlası özenle seçilmiş yağlarımızla, bedeninizi ve ruhunuzu saran o saf iyiliği yeniden hatırlayın. Şehrin gürültüsü zihninizi yorduğunda, doğanın gücü yanınızda olsun. Bu özel yağları korumak için kobalt mavisi cam şişelerde saklıyor. En güvenli kapak ve başlıklarla sizlere sunuyoruz. Dünyanın en iyi laboratuvarlarında analiz edilen helal, koşer ve organik sertifikalı ürünlerimiz sentetiklerden uzak ve etik üretimle hazırlanır. Nefes alın, hissetmeye izin verin ve dengenizi bulun. Çünkü şifa hep yanı başınızda. Aromaterapinin